di naung pinasahatmuna parbue ni holongmuna tu hasuhutonnami marhite di angka tumpak na godang i. Ala ni i dohononnami ma, bagot do na marhalto, dolok do na marrobean. Horas ma hami na manjalo, sai asi ma roha ni Amanta Debata, ditambai ma di hamu angka na mangalean. Dohononnami ma inang parumaen. Jomput ma sian tumpak na godang i, masukkanlah ke kantong yang paling besar dari kantong suamimu. Kantong anak kami. Asa hubereng hami. Ulang bereng simatuam da. Jangan lihat simatuamu. Jomput ma, buat ma, jo ma. Unang bereng simatuam. Mauliate ma di hamu hulahulanami. Dohononnami memang botul do boru ni raja, parumaen na burju do parumaennami on. Di hamu borunami, asa padenggan hamu ma tumpak on. Di hamu borunami, padenggan hamu ma.